October ni eng mawi tak el chu sak ding, kawlrawna inthawk chun an lalna ram hung nawk dingin a hung inher suok nawk thut thut ta a. Ram ngawpui dup khup el le phairuom inthuk tak tak el sumin a lo bawm chuk el hai khawm chun chu ni eng mawi tak el hung suok ding chu inza hmel em em elin, zan thim hnuoia an lo intawmna varum hai chu suok san zai relin an lo chang sui sui zing a. Panna ding mumal khawm nei loin chung vansang tieng chun an invawr tung sup sup zing bawk a. Ram ngawpui hnuoia ri awk mawi vate hai khawm chu, chu eng hung suok chun a hung ṭhanghar tawl ni ngei a tih. An riekna thingzara inthawk chun chu ni var chun suok chu lo pham vein an hung vung suok phar phar tawl ta a. Thing hna ziek chun a hai chun fuin a lo inhram lai lai zing bawk a. Hlangtieng le muoltieng hang thlirin simtuin hi tuok hi hringmi lenghai hin ka thilsiem maw a mawizie le ropuizie lo hmu raw hai se a ti ni awm takin hi tuok hi a mawi zuol em em el a nih. Singkhawm chunga hlangtieng le muoltieng el hai hi eng mawi takin a hung el var suok zing lai khawm chun Ringkhawpui le a se vel ramhai ruok chu phaisum sa tak elin a lan khum muk zing a. Chu khaw sunga chenhai khawm chun chu ni eng mawi tak el hung suok ding chu nghakhla tak elin a lo thlir ve zing a. Mi ṭhenkhat hai zing la tho lo hai ruok chun an khawlai zawl velin an lan hnar bawr bawr zing bawk a. Singkhawm mi teima deu hai ruok chu zing sin thaw dingin an lo insinsa ding tawl ta a. Chu hun lai vel chun Pu Kapa khawmin hma taka ṭhuin an sir vela thei hun hai chu a fang khul vel mek a. Ama hi dawrkai mi nei nun tak el ni singkhawm kut sin thaw hi ama chu ngai naw a. Hienga a sin thaw teimak le hin a nih a taksa khawm inhriselna ṭha tak el a nei pha. Hi tuok khawm hin a thaw dan pangngai inhrimin hun a thlai chitin reng el a chinghai chu tui peiin a ṭhen thei kun thlawna zamin a lo bawm hai chu an theiin fai peiin ama tawka chun a sawl thei ve em em el a nih. Zing bu fak hma po chu hieng ang hin sin a thaw hlak a, dawra nghakin thim nawk zak hlak a nih. Chun a nuhmei Pi Remi hi a hriselna a ṭha rak naw leiin sin dang inthawtir leiin innghakin a lo um ve ringawt hlak a nih. Chun naunu nghak pakhat chau an nei a, a nau pakhat nei sun chu dut thei hle a, singkhawm an dut hmel a lan a changin an suklang ngai naw a, nau dut taluo hai hi an fe suol nuom ti Pu Kapa chun a hriet ve khar a nih. Chuong ang bawkin nunghak Evelyn khawm chun a nu le pa hai chu inza dan a thiemin an thu naw chun thil iengkhawm a thaw ngai naw a nih. Chuongchun sungkuoa inthawk chun hung silienin kum 17 mi a niin matric a zo a. Tuhin PU first year exam ding lai met a nih. Mi tin el chun a sinthawna seng a an buoi sup sup seng a, chu lai hun a chun nunghak hmelṭha tak el a nunchang demna ding um lo rak khawp a mawi an veng Rengkhawpui sunga khawm mi engtawn hlak hi lo ni ta hlak chun zinga exam ding chu hre zingin a note hai chu lungril le tik tak zetin a tiem mawl mawl zing a, lekha a tiem zo zo a, hun a pa zin thaw lai chu tukvera inthawk chun lunginsiet hmel tak elin a sukthlir vawng vawng a, a chang lem hin chu a lekha tiem ding khawm theinghil rak khawpin hieng ang hin a ngaituo hlak a, "Aw pasal a ka lo pieng naw hi chu," a ti lung lung ri hlak a nih. Chuongchun lekha a tiem zo a, a pa ta dingin thingpui a siem pek a, hung tieng chun a fe ta a. Pu Kapa in thungpuma thingpui a dawn lai chun a naunu Evelyn chu a kuoma hin a lo inṭhung ve zing a, chuonga a pa sawl em em a thingpui a dawn lai chu a thlir vawng vawng a, a kuoma pa hi ienga zing tin el a sawl tak zetin i thaw hlak a, suna le inthim rak rakin dawr i nghak nawk hlak si, hieng lawm lawma sin i thaw hi chu i taksa khawma chau pha nain hmang hleu rawh i ti, hung chawl ta la. Intin am hi dar rit nawk vang an ti a hi, insil fai la, ka nu khawmin thlai lo sung zo vawng ta ang a ti, tiin insil tieng chun a lut pui ta a. Hun le nihai chu hriet naw karin an lo inher liem nawk zung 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 zing a. Evelyn khawm chun a final exam hai khawm a hung zo ta bawk a, ṭha taka pass ve ngei an ring leiin a lawm em em el a nih. Tuhin chu college khawm an chawl ta a, chu sung hienga mani ina hang intawm ringawt hi chu tiin voi tam a lo fe chakna tak hlak a nuhai kuoma khawm voi tam tak el fe dingin a lo hnina tak rawp hlak sien khawm a nuhaiin i la naupang a naw le school in a chawl pha a naw le kum thar hun thaw vel tieng tia an lo hlemnahai chu hai derin, tu khat chu hieng ang hin a pa kuoma a ti ta, Pa, hi exam khawm kan zo ta bawk a, hienga chawl sung mani ina hang intawm ringawt chu ka puhai veng Muolkoipui tieng zun zin ei tiu aw, tia Pu Kapa chun a naunu chu dut hmel tak elin a hang en a, a kuoma, Lin, en ta hi, ka buoi em em a, sin ka ho bawk si, i pihai venga zun zin chu nuom hle inla khawm. A Lin, ei zun zin sung chu ieng am hieng ka sie hma bak hai hi mi lo thaw pek tang an ta, tiin table chunga lekha inchek hnuoi ela lo umhai chu a zu hmu a. Kum thar tieng ni lem el raw se aw, tulai lem chu i nu hi a chau riau niin ka hriet a, iengkhawm ni sienla i nu kuoma va indawn phawt la, aman rem a ti le ni naw ni am a ti a. Evelyn chun a pa ṭawngbau khawm chu dawn chuong ta loin a nu kuom tieng a fe nghal a. Choka sunga chu Pi Remi chu thlai sungin a lo buoi rak rak a. Evelyn chun a nu thlai sung lai chu an ring naw kar tak el chun a hnung tienga inthawk chun a va kul ta thut el ta a. Chu phing le chun a nu Pi Remi chu an ching rak a. Evelyn, i mi suk lau thei ngei le, mi inring naw kara mi bo thut hi i ching vet el hi siem vat ta rawh. Khaw mi bo naw tam, i len ta ve le, i lan vet ka ti. College kai thei zen zun ta a, naupang si ang ela mani nuhai ruonga kawp i la ching vet el hi mi khawm in hmu pal an ti che. Inzak naw am a ni? Pi Remi chun a nau chu Evelyn a kuoma chun a ti ta bawr bawr el a nih. Evelyn a kut chu a sik hlak pek a. Evelyn chu a nu kuoma chowki-a chun ṭhungin a kuoma, Nu, kan exam khawm kan zo ta bawk a, Christmas hma po chu ka puhai veng tieng zun zin ei tiu aw, ka pa kuoma khawm ka ti pek vawng ta. Ka pain i nu va indawn phawt la, aman rem a ti le ni naw ni am a ti a, ka hung indawn che a nih. Chuonga Evelyn a ṭawng lai chu Pi Remi chun a naunu chu mak ti tak elin a lo en zing a, a kuoma, Ei buoi lai taka khuol inzin i lo rawt hi chu i ti tak mek thei chu a nih. Lin, Christmas tawm lai lem hin chu eini sumdawng mihai ta dingin sum inlawi lut hun lai tak a ni hlak leiin hang inzin suok naw thil harsa chu ning a tih. Chu bakah i pa an hman naw ding a ni lem chun iengtin am kei a kha chun, kei kha chun fepui thei ka ti che a, kum khat hun tawng ve ding la ni lem el raw se aw. Lien sienkhawm Ephraim ruok chu ka hni zat zeu cheu le hin kum khat pha in ti naw le, i nunghak pha le in ti nawk a, nakie khan ka naupang tak naw zie chu mi hril zo chau a ni kha. Aw nu, ka pa chu a hung thei naw a ni khawma lo um el a ta. A nu Remi chun ngaituo muk fet nei niu takin a hme chawk lai chu a thlir vawng vawng a. Chu zo chun, Annawleh Lien, i venghai an fe ding remchang an lo um a ni chun, chuonghai chu zui el lem ei tih. Kei chu i pa a hung thei naw ding a ni si chun, a rawng lo bawl pek a ngai ding a ni a. Tulai lam chu vairam tienga ei thum naw in chahai khawm kha a hung tlung vang ta awm si a, chuonghai chu lo thil lo buoipui ve ngan ta ding a ni leiin Christmas hma po chu inzin hi thil harsa a ni ta awm hi, a ti met a. E Lien, Zari pahai chu i puhai veng Muolkhawpui tienga puon zu zawng hlak a ni leiin, anni chu an lo fe remchang el rawi maw? Zari pahai chu an fe ding le ding naw zun dawn la, an fe ding a ni chun zui el de ti ni. Ka lawm e nu, feng ka tih. Tuhin zun dawn nghal ka tih. Lawm hmel tak el chun a nu chu fawpa a bienga chun a fawp pek a, inhmaw tak elin Zari hai in tieng panin fe ta a nih.